tizimvetsetse kuti kodi nkhani zimenezo zikuti bwanji, zikutanthauza chani, komanso zikupindulira bwanji Amalawi. Ndipo programu ya The Zoom yatibweretsa kuno ku Ntchewu, pamenepo ndithu tili pa mtima penipeni pa Ntchewu, kungochoka pa msipe oseseka pang'ono mpaka Mpepusa, malo odziwika bwino, malo otchuka, komanso malo amene amachitika zinthu zosiyanasiyana. Pano tinayimapo kuti tizumule maka chifukwa cha chitukuko chimenechi cha msewu umene akuukonza makamaka padera limene lili la Msipe komanso Kampepusa kupita patsogolopo. Kodi nkhani yakukonza msewu umenewu ikutanthauza kuti chani, komanso ikukhudza bwanji anthu amene azungulira malo amenewa, komanso ochita malonda malo amenewa, komanso kuti msewu umenewu ukathetsetsa kuti watha ukhale ukhudza bwanji anthu akuno ku Ntchewu komanso pano mpaka Mpepusa. Ineyo dzina langa ndi Abena Chidzanja Nkhoma Bekete, ndikupempheni kuti tikhale limodzi chifukwa kuti pa ulendo wanga umenewu ndikhale ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana ochita malonda mbali monse umene ukukonzedwawu, komanso mafumu, komanso osayiwala kumapetoko mzanga Timothy Kateta Mzumuli akhale adzaomba mkota kuti kodi nkhani imeneyi ikutanthauza kuti chani. Mundilole pano ndicheze ndi Sinyo Group Village Gwedeza amene afuna atirepo ndimanga pa nkhani ya chitukuko cha msewu kuno kwa Kampepusa. Muli bwanji gogo? Ndili bwino. Muli bwanji madam? Ndili bwino. Msewu umenewu kodi wayamba liti, komanso mwina chitukuko chimene chinachitandira bwanji tisanayambe kamba zina? Chitukuko chinachitandira kwambiri chifukwa chakuti ngozi zimachuluka pa msewu. Chifukwa 2019 kunafa anthu ambirimbiri, woti mudzi mmodzi anamwalira anthu 18, amudzi mmodzi banja limodzi. Ngozi kena achuka icha ya truck icha. Yes. Woti ndithu anthu anga okwanira 18 adekidwa manda amodzi tsiku limodzi kuchokera pa msewu umenewu. Ndiye chifukwa chokukonza msewu umenewu, mwinanso msewu umenewu wachitika kukonza mwabwino chonchi chifukwa cha ngozi zimene zikuti mwina zichepe pa Kampepusa pano, chifukwa ngozi zimakhala pafupi kwambiri. Chifukwa cha chimenechi pamene boma lidabwetsera chitukuko chimenechi chokonza msewu kuti mwina ngozi za Kampepusa pano zichepe. Ndithu. Kodi chitukuko chimenechi amba liti kukonza msewu umenewu? Chitukuko chiyambika pa September last year, koma chinazayima siku zonse chifukwa chani panopo ndimene chikupitirira kufunena kuti amaliza mwina mapeto kwa October November kuti chitukuko chimene chithe. Timafuna mundibweretsere mbuyo kuti malo awa atu ndi abize, pamachitika chani kwenikweni malo osungulira dera lino? Malowa kwenikweni amakhala asika lero amamba ngati madzulo kufika madzulo so alero, koma umakhala msewu wabize kwambiri kuti malowa ndi ochepa. Panopo malo msika upite mbali ina, panopo anthu adazindikira sangathe kupereka malo aulere, afuna kuti alandire kanthu, ndipo ndipo sakupereka kanthu msewu akuminiza kuti msika uzikhabe mmene mukonera. Ndiyena msewu umenewu mwina upindulira bwanji anthu okhala kuno kwa Kampepusa? Msewu utipindulira kwambiri chifukwa 1 ngozi zichepa, 2 komanso pakongola oti amene adachoka pakanthawi kuti adzabwerese ukatha sadzapazindira pa Kampepusa pano. Nditodiwa pakaleli pano mwina akamachita makontrakita ntchito imene akugwirayi akutha kumanembanso anthu ena ozungulira pano mwachisazo akugwira akulemba anthu ozungulira ma GVH atatu wanyemba Gwedeza ndi Gaga amene akuthandizika kuti apezenso mwayi wa ntchito ndi amene akugwira nawonso ntchito pompano. Mwina iwo moyo wawo wasinthika motani kuti apeze nawonso mwayi wa ganyu pamene ntchito imene kuchitika? Wasinthika kwambiri chifukwa nanga kupeza zosowa za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku akalandira ndalama yawo. Sonse amene akuzindira kuti chitukuko chinthu chabwino, koma pali ena abe amene akudandaula malingana ndi mafumbi a msewu, akamakonza msewuwa madzi amachepa ndi akusonyeza kuti ena zooneka ngati zokwapatsa chiopsezo, koma kwa anthu ambiri chitukuko ndoti chitipindulira kwambiri. Mwina mawu anu kuboma pa nkhani ya chitukuko chimene cha msewu? Ne mawanga omaliza ngonena kuti atipangire mwachangu chifukwa ntchito imaoneka pena imayima, ndiye mwina boma liyesetse kuti ntchito ite sanga iso mwina atipewe mafumbi amene anthu akudandaula nawo. Msewu usanayambike kuti asankhidwa komiti imene imaona madandaulo a anthu komanso madandaulo akuti kwa kontrakita kuti pali zina zotsamwitsa zoti kaya kontrakita apangira nkhanza za anthu ndoti komiti ija ine kutenga madandaulo aja kupititsa komiti imenenso inina, kaya ndi akugwira ntchito onso akuvutikanso amene kubweranso komiti yakumudzi anthu akudera kuti mwina apezenso chithandizo kuti asamakhale mopanika pachani pamene akugwira ntchito ya chitukuko imeneyi. Ndi kuti ubale wanu ndi amene akugwira ntchito imene uli bwino? Ubale wathu uli bwino kwambiri chifukwa pakhavuto timakhala pasi kukambirana, mwachitsanzo ndi komiti yomweyo yoona zomva madandaulo anthu akudera. Mawu amenewo kuchokera kwa Sinyo Group Village Gwedeza amene ndithu amayang'anira midzi ingapo malo ozungulira kuno kwa Kampepusa mboma la Ntchewu. Fotokoza kuti chitukuko chimenechi kodi chiwathandiza motani? Afotokoza kuti Kampepusa kalikale amatchuka chifukwa cha ngozi zazikulu zimene zapha anthu ochuluka zimene zimachitika chifukwa cha vuto la msewu, koma pano ndithu pamene msewu umenewu ukhale ukukonzedwa kutambasulidwa
wokongola komanso kukhala msewu wokongola komanso wamakono ngozi zikhala kuti zikupeweka komanso kampepusa sakhala chimodzimodzi ntchewu sakhala chimodzimodzi anthu ochoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe Blantyre akamadutsa amene kodi inu kampepusa sameneyi chifukwa cha chitukuko chokongola cha msewu ndi mawu awo achithokozo ndithu kuchoka kwa asinyo GVA Chigwedeza anena kuti ndoyamika kwambiri kuti ntchito imeneyi inayambika chaka chatha koma ikuona kuti taposekedwa apa iwowo mawu anga achithokozo kuti malonda akhala kuyenda bwino komanso msewu ukhala wapamwamba ngozi zichepa mabizinesi apita patsogolo kwa anthu akuntchewu komanso amene akuzungulira kuno kwa kampepusa komanso anena kuti ubale wawo iwowo ndi anthu amene akumanga msewu umene umakontrakitala ndi wabwino kwambiri anakhazikitsa komiti ionetsa kuti ubale wawo uzenda bwino pakhala pavuto pakamangidwe ka msewu kapatichani madando ena ndi ena kwa amene akugwira ntchito msewu umenewu zonse zimayenda maonedomeko yake pamakhala okambirana zonse zimakhala zikusolvedwa pamene chitukuko imenechi chikupitirira kuno kwa kampepusa kuntchewu kupitirira ndi programu yathu ya The Zoom pakanema wa MBC. Chitukuko china chilichonse chikamachitika chimakhala chikulunjika kuti chithandize anthu amene andikane chitukukocho ndiye ine sindingachoke pano ngoyankhula ndi mfumu komanso ndi mzumuli wanga kungozumulazumula osamva kuchoka kwa eni ake okhala mbali komanso moyandikana chitukuko chimene cha msewu wapa kampepusa kuti kodi iwowo chitukuko cha msewu umenechi anachilandira bwanji komanso mwina chiyembekezo chawo nchotani kuti msewu ukatha kuti zimene akuyembekezera ndi zotani ndiye ine ndili apa ndithu macheza anga nalunjika pa makosana ochita bizinesi ya njinga ya moto kuti ndicheze nawo awiri atatu timve kuti chitukuko cha msewu chikukhala motani kuno kwa kampepusa ndikudziweni dzina. Ine dzina langa ndi Gift Kang'ombe. Mukuchokera kuti? Ine ndimachokera mudzi wa Flarira koma ndimapanga kabaza pano pa kampepusa. Takupezani mukangalika inu yanu geni ndi imeneyi? Ife timapanga kabaza pano ndithu. Chitukuko cha msewu wa pano pa kampepusa umene akukulitsa komanso akukongoletsa kuti ukhala wamakono munachilandira bwanji? Ife tikuno chitukuko cha msewu umene udachilandira ndi manja awiri porengera kuti mbuyomu kansewu kanali kakang'ono ndiye ngozi zimachitika pafupipafupi chifukwa panali nsika pomwe pamene mukuoneramu ndi nsika ndithu waukulu ndithu komano kanali kakang'ono kanali kampanipani komano kubwera kwa chitukuko chimenechi peze kuti msewu umene waukulitsa komanso ukuonetsa kuti ndi waukulu ndithu komanso nsika auka kumbali nsika msewu aukikanso paokha umene zikuonetsa kuti zikutithandiza ndithu kumbali yakayendedwe pa msewu pamene msewu akukonza nsikaso ayika mbali ina nsika awika chakumapeto ndithu chakutali uyoncho msewuso awika pakati ndithu choncho inu nthawi imene kumachitika ngozi zadzaoneni kunoko chifukwa chakuthinana kwa msewu mudalipo? Ife muzidziwa ndipo tikuzidziwa 2019 ngati tisakulakwitsa ndithu kudachitika ngozi truck idagunda anthu ndithu opitirira 20 amene adafa ndithu anthu mwina 4 banja limodzi anthu 5 banja limodzi zimene zinatikhudza kwambiri kuno kwampepusa ndithu diwani. Inu pano umenenso umene ukuchitika mwina muoneka kusintha kwanji pa bizinesi yanu umenenso ukuchitika anthu kuthamangathamanga mozungulira nso umene ukugwira ntchito imeneyi mukuona kusintha kotani pa bizinesi yanu? Iyayi kusintha kukuchitika ndithu chifukwa anthu enanso amene amachita mantha kubwera kunsika kuno kudzagulitsa zinthu zawo chifukwa cha mpanipani umene unali kunsika kuno ayamba kubwera moti timaonanso nkhope zachilendo zimene sizinkabwera poyambawa malingana ndi mmene kansewu kakadalili zikubwera moti pano paiyayi tikutchukuma ndithu moti mutigera kahanzi apa pakahanzi sokachepa ndithu. Tathokoza kwambiri mwina mawu anu pamenenso umene ukhale ukutha kumapeto kwa chaka chino mawu anu ndi otani kwa boma amene akugwira ntchito imeneyi yokonza msewu umeneyi? Ifeyo tikungopempha kuti mwina mwake kantchitoka akagwirebe mwachangu chifukwa kontrakita yakoneka kuti ndi wanzeru akupanga mwadongosolo ndiye tingopempha kuti akupanga mwadongosolo ndithu ndiye tingopempha kuti aupange mwachangu kuti uthe msanga chifukwa chifumbi umati mene mukuonerapo amati pakauma chifumbi chikumatipweteka kwambiri m'maso ndiye tingopempha kuti authire mwachangu aupange mwachangu kuti bizinesi ipirizike kupanga ndithu mwachangu changu ndithu dimayo. Ndathokoza kwambiri. Dzina lija? Ine ndi Gift Kang'ombe ndithu ndimakhala kuchigumi kwa Flarira mchewu muno. Mr. Gift Kang'ombe nawonso kuthirapo ndemanga ndi kuyankhulapo nkhani za chitukuko cha msewu umene wa kampepusa nakale kuti chitukuko chikamachitika chimakhala kuti chikulunjika kuti chithandizire anthu amene akukhala pafupi ndi chitukukocho. Kodi chitukuko chimenechi chikutanthauza chani kwa anthu akuno kwa kampepusa? Anthu ndithu andizungulira anthu ochuluka koma sindingayankhulane ndi wina aliyense iyayi koma tingomva kwa anthu ochepa chabe. Ndikudziweni dzina? Ine ndina Charles Jeremiah. Muchokera kuti Charles? Ine Damson tiye Makwangwala. Chitukuko chakukonza komanso kulitsa msewu umenewu wapa malo pano mudziwira pano muti nacho bwanji?
ife tutachilandira kwambiri chinthu chimenecho pofuna kupewa ngozi zapansonga limene kampepo zamachitira kampepo zawatchuka pakatipa ndi nkhani za ngozi zimene zakhala zikuchitika mothithikizana mu chaka chimenechi chimoti ena amakhalabe ndi mantha akamafuna kubwera kunsika kuno koma pobwera chitukuko ngati chimene chabwera chokonzetsa nsewu ndikukulisa ngati imene akupangiramo kuti beacon zikhale mbaleko ndi mbaleko kuti chitetezo mwina chikhale chokhwima pakati Kodi pachayika ngati mabikoni mbali mo. ayika ngati mabikoni mbali imene ili ngati bridge kuti munthu ufuna imbezo lomboke mbaleko kapena galimoto singangothyola kuchoka kufuna kuononga anthu amene yende straight forward pakati pa nsewu ngati mmene okozawo akukonzera ndili mchikhulo kuti mmene akukonzera mmene zililimu ngozi paka mpepusa pano zikhoza kuchepa ndithu. Mawu anu achithokozo kuboma pachitukuko chimenechi ndoti bwanji. Ife tikungothokoza bomalo poganizira zinthu zimene zifangati pali nsiko mmene timaudalira dera la kwathu loseleno ndiye ndikampepusayo Andi otchuka de. ndi otchuka pena paliponse ndipo una aliyense akuziwa bwino nsika Leronso dabwera tsiku la nsika iyayi pali bisi pali. leronso ndi mmene mukuonera muchina chilichonse mmene simenera kukhalira shuwa Ndakunyadani koposa. Zikomo Inu kwambiri. jiyani basi. Zikomo kubasi. Malonda nkutsatsa. Ya, Bwanji ya. kodi mmene umayenda bwanji ma distance anu mabwanji wabwanji. apa ruma distance athu ndi momu basi mawe ang'onoang'ono munsipemu Makumanya bulayu bwanji. kampepuzayo kuchoka apo kafika pansipe paina ndi 1800 kwacha Aha. ndithudiwa Ndakunyadirani. zikomo Dzina kwambiri licha. dzina ndi Charles Jeremiah Ndathokoza. Zikomo. Mr. Charles Jeremiah wachiwiri pano amene ankhwana naye pa lanki imene ya njinga za moto kukambapo kuti oti nkhani ya chitukuko chimene cha nsewu wakuno apa kampepuza wapindulira motani komanso chiyembekezo chanu nchotani kuti nsewu ukatha ukhale wapindulira motani iwo komanso azizawo amene amachita zinthu zosiyanasiyana pa nsika umenewu pitirira ndi programu yanga ya chitukuko chopambana chimene chikuchitika kuno andiuza ena kuti akukulala si manu ankulu kwambiri amene amayang'anira nkhani za maminibasi mukudziwa nkhani za ngozi nthawi zambiriso zimakonda kukhudza kwambiri anthu a maminibasi tifuna timve mawu awo komanso ndimanga yawo pa nkhani imeneyi komanso chitukuko chimene chikuchitika pano pa kampepuza cha msewu alasi muli bwanji Ine ndakunyadirani kubwera kunoko. dzina anu ndani Dzina langa ndine Sigrid Richard Badambo. Ndimakhala mudzi omwewu wakhalwakawa mmene muni nsika wakampepuza. okay inu ndamene muyang'anira pano Ine ndamene ndimayang'anira onse ama minibus ngati kuti chairman wa minibus association onse. As minibus association yapa kampepuza pano. mwamba liti ntchito imeneyi Ntchito imeneyi andisankha chaka chinocho ndikupita mu January kukhala ngati chairman. okay Ndithu. koma nthawi imene za ngozi zimabuka pano zaka zambuyozi nkhani zimene muzidziwa Nkhani zimenezo ivoti mayambisa ndi nawo minibus mmodzi sonena kuti no anakhudzidwa nanoti so ndoti ndimacheza naye mizanga. pepani Ndithu. mbuyomu zimati bwanji nkhani za ngozi chifukwa chakuchepa kwa nsewu pano Mbuyo mu nkhani za ngozi chifukwa chakuchepa kwa nsewu anthu chifukwa kuti palibenso nsika sunamangidwe anthu amathamangira mbali mwa nsewu kumayala katundu ndiye zimenezo zimapangitsa tino ngozi zisavute kuchitika yayi chifukwa mwina ngati matraki akatha mpweya amapezeka akubwera kumtunda mwa spidi anthu akhala mbali mwa nsewu kungogunda kavaneti popita kumbali ndikuti basi anthu onse chipere ndithu munthu m'bale wanga ifeyo chiyembekezo chathu ndichoti ino zinthu zisintha kwambiri makamaka maonekedwe apa trading pano komanso china chimene tingapemphe ndichoti atimangire nsika ooneka cholinga kuti ngozi zipewedwe ifebe olonsewu waukonza ndizonena kuti no nthawi yonena kuti no kutsogolo kunsewu ulipo anthu adzithamangirabe mbali mwa nsewu chifukwa kuti no tikaona tawuni yathuyi ndi linear ili mbali mwa nsewu ndiye nkofunika kuti nsika ukhale padera ukukuso kunsewuku kudzikhala kuti kwa magalimoto osati kwa anthu iyayi ndithu chitukuko chimenechi ndi cha phindu kwa basi malingana ndi nsewu wake mmene apangira ikuoneka kuti infrastructure yake ndi yabwino ifwa nsewu augawa pakati pa magalimoto ongodutsa mbalimu ena amene adziyima sitinaone kuti kutsogolo kuti apanga design kuti depot ikhala pati iyayi koma kuoneka kuti ndi wamakono design yakenso ulonso ayika zotetezera mbalimu zooneka kuti kuyizakhalabe zofuta bora adzakhalabe kuti no awonjezera ngakhale timamva kuti no M1 samayika mahampu komabe asayikebe zinthu zina zake zona kuti no anthu ayidzatha kuona kuti no zikukhala bwanji komanso china chimene tingapemphe ndichopempha kuti ma driver azitsatira highway code fasi kuti ngozi zimachitika kuti ndi anthu apa kampepuza olakwitsa koma ma driver amatha kungoyenda kuona kuti mwina kapena 20 km per hour iwo ajapeze kuti akuyenda iyite zimene sizili zoyenera ya ngatinso ineso za malamulo ndikuziziwa zapaseuzi kalaisesi kukalapo ndio mafuna be kwaunikira anthu kuti aziziwa komanso tingapempheso kuti ngati alodzi authority adzibwera adzawunikira njingawa malamulo faena angoyenda sakudziwa zinthu zokuti zikuyenda bwanji yayi ndithu ndense utha usakhala wabwino koma anthu ngati asali osadziwa malamulo sikuti ngozi zingazachepe yayi zapeza kuti zikupitirirabe nsewu usamayidwa kwambiri ngati vandalism ndiyoti ino panopa ndiyochepa singa ndiyochepa chifuna kuti area yathu ikula police forum komanso ndi ansewu ngati panopa amakhala akuyenda ndi anthu za vandalism sikwenikweni komanso anthu ambiri panopa anazindikira simene zinalili kale muja yayi amatha kudziwa kuti chikwangwani
chikutiuza zochita pansewu, chikunthandiza driver kumpanga guide kuti apange china chilichonse choyenera pati pansewu. Ndiye tipemphanso kuti anthu amene alalaundi kampepusa atetezere zinthu ngati zimenezi zikwangwani. Tonse fe anthu apakampepusa tikuyenera kuyang'anira kuna kuti anthu asaononge zikwangwani, vandalism ayi, fa zikwangwani zimathandizira driver kumuwuza kuti angayende bwanji. Ngakhalenso wanjinga amene wina aliyense akuyenera kutsatira chikwangwani, ngati chikumuwuza kuti achepetse speed, koma ngati fe anthu akampepusa tipeze kuchotsa zikwangwani zimene zinde kuti sizakhala zoyenera zapeze kuti zikuonjezera kupanga ngozi. Chifukwa ngati pali chikwangwani choti 20 km/h iye uchadzaona ngati kuti mwina ndi 80 km/h. Ndiye chonde tikupempha anthu onse oyandikira aliyense akhale mulonda wanzake kutetezera zinthu zimene zikutithandizira pansewu wathu akampepusa. Kuchokera kuja kwa kampepusa kumene timaona chitukuko cha msewu chimene boma likuchita kukonza komanso kutambasula msewu umene uja kwa kampepusa kuti malonda komanso mayendedwe akhale osavuta. Ndatsetsereka tsopano ndili pa tsangano boma limenenso la Ntchewu, malo ofunika kwambiri amene kumachitika zinthu zosiyanasiyana monga malonda komanso anthu kudzaodetsa zinthu, kuoda zinthu, komanso kunonso kumachitika ulimi ndi tomato, tomato, anyezi ndi zina zofunikira kwambiri. Kunonso chimodzimodzi mmene zikuchitikira ku Ntchewu mpaka mpepusa, kunonso ku Ntchewu kutsangano zikuchitika kutambasuka ndithu kwa msewu umene ndithu wayenda makamaka pamene pamachitika msika umene watsangano. Malo otchukanso kwambiri amene ambiri timayima tikamachoka ku Lilongwe kakuchoka ku Blantyre timakhala tikuyima pano kugula abichi, atomato komanso akanyezi ndi azizake akutambasuka komanso kulitsidwa ndi boma kuonetsa kuti chitukuko cha misewu chipite patsogolo, komanso kuti anthu okhala mozungulira msewu umene msika umenewu akhale ndithu ochita malonda awo motakasuka bwino, komanso omasuka kwinaku tikupawetsa ngozi zimene zimadza chifukwa cha misewu yosakhala bwino komanso misewu yochepa. Ndiyeno tikatukuona nchithunzimo mmene ntchito kuno ikugwirikira inayamba thupa kanthawi apa ili mkatikati tikupa liposekedwa apa ikali ntchito imeneyi ikupitirira. Programu yayo ya The Zoom ndikayikeza ndi anthu kuyendayenda kenaka ndibwere pano ndi mzumuli Bambo Timothy Kateta kuti azumule tizumule pano kuli wodi nkhani yakutambasuka kwa misewu imeneyi patsangano komanso mpaka mpepusa ikutanthauza kuti chani ku dziko la Malawi, ku moyo wa Malawi komanso iwo okhala pafupi ndi chitukuko chimenechi. Ino mukhale pomwepo. Zanga ndi Felix Changwera chwalo ku Ntchewu mudzi wa Chipula. Ndikusangala kwambiri ambaka msewu mewu atikozerawo amba ngozi zambiri zichepa mbezi zinalili chifukwa timakhala ndi membeza athu mpemphere mwa msewu kuti liyale malonda athu ngozi zimachuluka panopo zichepa kamba msewu mmene wokulamo. Tikhala osangalala kwambiri pa zimenezi, timakhala ofinyika timalambararesi mpemphere mwa msewu msewu mmene akukulitsamo tikhala osangalala kwambiri ndipo mpemphere athu iyenda kwambiri. Ndikudziweni dzina komanso ndi ku Ntchewu kuno muchoka dera yake liti? Ine ndi Omani Yohane Ntchewu kuno ndimachoka dera la Angelo Mole muzi wa Chikhamwazi. Ndimapanga bizinesi zokusa tomato komanso mbatatesi. Tinayendera mosangalala chifukwa chitithandizira kuti tipewe ngozi zina ndi zina komanso bizinesi yathu iyende bwino ifati makhala okanika kugulitsa malonda mofulu malinga ande kuti sewu lochepa ndi anthu amaopa magalimoto ndi mmene amayendera. Ndi apapa tikuti bizinesi yathu iyenda bwino komanso tikhala anthu osangalala kwambiri fa kudera kwathu kuno kwabwera chitukuko chimene sitimembekeza kuti chingabwere. Ndi apapa bizinesi isakuka komanso ena ochita malonda akhala ndi ufulu ogulitsa malonda amene angafunire chifukwa akhala ndi mpata wabwino. Ndiyamikira President kuti anatipangira chinthu chimenechi ndipo chitithandiza kuchepetsa ngozi komanso ana asukulu amene amaloka msewu mosiyanasiyana azoloka modongosolo kuti akwanise kukafika malo oyenera asazilolikiranso makolo kuti awaperekeze akhoza kumanyamuka ndi kupita kukafika ku sukulu. Ine ndine Mai Savieri Wilali ndachoka kwa Angelo Mole. Chabwino Ndafika palo ano ndimakweza galimoto bayitsa teya la nyuwani koza msewu umenewu ndikofunikira kwambiri kwa msewu ukhala wotakasuka ndiziyenda mayendedwe abwino poyamba msewu unali wosakhala bwinoyi siwama masokaso panopo anthu makhomo panga ngozi zina ndi zina nde panopo msewu ukakwezedwa ayi ndikhala msewu wabwino ndithu tizile kasuka poyenda kwathu magalimoto azimasuka bwinobwino. Ndine Minyanga ndachoka kwa Kalulu kumulujero Mole. Msewu umenewu utakonzedwa ife takhala osangalala kwambiri poyera msewu ndi pasika panopo tikuyenda momasuka kusiyana ndi mmene tiyendera mbuyo chifukwa machitika ngozi yakathithi chifukwa msewu unapanikizika chifukwa cha msika wathu makulibwe wake ndipo ife tinasangalala kwambiri pa zimene zachitikazi ndipo takhala onyadira kwambiri chifukwa mayende kwathu akhala omasuka ndakhala ana wathu bizinesi zathu tiziyenda bwinobwino siziyenda somomangika yayi ndipo pamene pano tili wosangalala kwambiri monga kwa mavendaso tonse
pantchito imene timagwira ndi imeneyo kukonzeka kwansika uno watsangana utanowafuta kawasangala kwambiri pa zimene zachitikazi ndipo ndi chitukuko chaphindu kwambiri chifukwa cha ife mavenda. Ine ndi Winston Gayala amene ndi wachiwiri wa chairman msika uno watsangana. Chitukuko chimene chiti chayamikire kwambiri kuti tikulira boma lino la Ntchewu komanso malo athu ano atsangano amene no adzaoneka mwa makono pamene se umene udzati. Ine ndi Eric Napulu Phiri. Chitukuko chimene chichitikachi chaphindu kwambiri chifukwa tikhala ndi dziko lathu likhala lokongola misewu yabwino kusiyana ndi mbuyo komanso zithandizira kupewesa ngozi zimene zimachitika pafupi dera lino. Pano pa tsangano tanofu msika wathu uli mphepete mwa msewu suli kunja inde ndi pamalire msika pomakhala tsiku la msika monga Tuesday pomakhala anthu ambirimbiri ndi magalimoto amakanika kudutsa bwinobwino mapeto ake anthu fo choyandikira kwambiri mu msewu kumaziwa mavenda ambiri amakonda kuyala mu mphepete mwa msewu ndi magalimoto akamadusa zinthu zambiri zimachitika monga maziwa zapasewu anthu timayenda osiyanasiyana. Nkhani ya mabizinesi yoti tizasintha chifukwa chakuti pazakhala malo abwino ikhupeti mwati pangaso malo opanga pake magalimoto kuti nangasisewu tima bizinesi yapano poti madaliaso anthu amene amadusa mu msewu ndiye kuti zizathandiza kwambiri zikhala kuti anthu akutukuka akupanga zinthu zina zapamwamba olinga liaso pamalo pomapengakhala pakuoneka kuti pakuoneka kumapita kuoneka pokongola kwambiri. Dzina langa ndine Thompson Nyirenda ena amangoti athomera. Chitukuko chimenechi amwene chili nkufunika kwakukulu choyambira tikuzonera kuti chitukuko chimenechi chapereka mpata kwa ife achinyamata ena mwa iwo kupeza ntchito akulandira pamenepo akupeza zosowa ndi zimenezo zithandiziranso ndi masomphenya a 2063 ya kuti achinyamata akulembedwa ntchito mene amachitidwa Africa yawecha ena akutsika ndeti zikuyenda choyambirira zithandiza maka kumbali ya ngozi kuchepesa ngozi paja msewu unali waung'ono ngozi zimachitika magalimoto amakundana anthuso kukundidwa koma pakhapo masuka poti magalimoto azikwanisa kuyima kuyendamo masuka anthu kugula katundu ndi kunyamuka kusonyeza kuti chitukuko chichi ndi chabwino komanso ndi chopereka ndithu danga lalikulu kwa anthu ngati akuno kutsangano komanso ndi ozungulira chifukwa malo titati aone pamayima anthu osiyanasiyana ena ochokera kunja kumene ena ochokera mayiko otizungulira ena ochokera m'midzi amatha kuona pamapereka chidwi ndi chitukuko chichi pakhapo sangalatsa komanso zambiri zikazirasintha pasinthika patsangano pano pasangalatsa payaka moto papezeka chuma pano ndalama zituluka chifukwa cha chitukuko chimenechi tikuyamika kwambiri ya ndithu ya athomera patsangano. Tamani Chimembere ndichoka muzi mwa Hawirani tiye kwa taine Ntchewu kubwera kwa waya uyu yeti tikuoneka kuti chitukuko chathu chitendera bwino kwambiri chifukwa chokuti tinali otsalira kwambiri pa chitukuko chathu chifukwa chitukuko chimayenera kuyenda magetsi ndi madzi sozoti kubwera kwa waya uyu madziso amayenda pansi sozoti panopo ndi kuti ifeyo tatukuka kwambiri moti ifeyo zotika ati kutali kunali magesi panopono ifeyo notikunyadira boma litapitiriza chonchi dziko likhoza kutukuka kwambiri malingana ndi waya boma lizipanga zimenezo ndithu ndipo tikamati boma likuyenda boma silipanga zinthu pa tsiku limodzi limapanga pang'ono ya pang'ono pake ife kwathu kuno kwambiri uku tikuthokozeratu kwa mapeto ifeyo nthawi yakalekale tamene tinalindeka muzipande zimene ankafuna izizi kuti chitukuko chizafalikire m'mamidzi ndiye panopo chitukuko chikubwera kwa boma ilili chitukuko chikufalikira m'mamidzi ndipo izizi zimene kalekale kunalibeko mwina mbuyomo munali zibani zina maboma wena zilamuliro zina koma kwa lero zikuoneka kuti ifeyo talandira zinthuzi ndipo kunoko kudera kuno kwa taine makwangwala tilemekezeka kwambiri chifukwa yoti ino boma ilili patsogolo pofuna kuti anthu akhale chitukuko kudera ndipo chitukuko ichichi ndikukhulupirira kuti chitamapitirira chonchi
olenga kale maulamuliro amene angabwere ngati abwana awawa achakwera ine ndikuona ngati kuti zikhoza kutiyendera bwino fa ndikuona anthu ena akupitiriza ntchitoyi ntchito inayi kupita uku ntchito inolowera uku kusonyeza kuti ikafikanso mpakana kwa khuzi nde izizi boma ilili litapitiriza chonchi popanda ulitsutsa popanda olilongoloza poti anthu petu tikuchuluka kuyankhula koma izizi maboma ambirimbiri sikunabwere magesi ngati awa nde ine ndithokoze boma ilili litapitiriza zimenezizi ndi programu yawo ndipo zitatero olo atisira mbiri yabwino komanso panopo pasika pa Jobe pamene pamayenera pakhale ma business ambirimbiri business imayenera ibwere ndi magesi koma atakhala ndi nthawi yayitali ya utsogoleri ochuluka koma magesi adasanabwere tikhoza kunena kuti no abwanawa apange zimene ziyena zikokera apo pali tchalichi apo pali zochitika koma umumu mukhala ma business mona kuti anthu ambiri atukuka mmudzimo ndikuti kumudzi ndalama ya kumudzi izikhala kuti yofunikira kwambiri koma ifeyo tikupita kwa kampepuzo kutsata magetsi tupita kuti kutsata magetsi koma lero tupezeka tili pano magetsi tiziwatsata kuti tizongowapezera pafupi ndikuti transport yathu sitinyamuka pano kumapita kuti kwa kampepuzo tizingochoka mudzimu kuchoka mudzi umu tili pano kungosenza kubwera pati ndikuti aliyense wa business yake zikhoza kutithekera. Ndine Flores Chadaza ndachokera mudzi mwa Beni Chauya tiye kwataine kunoko chitukuko chimenechi tinachilandira ndi manja awiri ndipo penaso timachita kudzidzimuka kuti kodi nkumaloto kapena ndi pamaso koma tiona kuti mpamaso ndithu magetsi amene watibweretsera zinthu zochuluka zabwino mdera lathu lino poyamba timavutika kuseza chimanga kupita kunsipe ku trading kukagayitsa koma panopa zidzatifupikira chifukwa zigayo zikhala konkuno magetsi amenewa kuno kwa Jobe adzasintha kwambiri chifukwa Jobe trading yazunguliridwa ndi midzi yambiri kwatiye Makwangwala kuli Hawirani kwatiye kwataine kuli Beni Chauya kuli Sulo kuli Kawere midzi imene yomwe yazungulira Jobe Trading Center ndipo kubwera kwa magetsi amenewa ife kunoko tikutita dala kunkhani ya business tikuona kuti m'matumba mwathu muyamba kupezeka kangachepe chifukwa ife monga azimayi tiyambapo ma business ya saluni ngakhalenso tidzimeta nangolo ti azimayi koma tiyesetsa tiphunzire kumeta tizimeta koma ma business osiyana-siyana mashopu anthu abwera kudzamanga pano chifukwa choti atsatira magetsi amenewa komanso kutsogoloku kuli chipatala kuseli pomwepa imenenso chidzakhala chodalirika kwambiri chifukwa cha magetsi amenewa tidzakhala kuti azimayi tikupita pafupi kukathandizidwa pafupi palibe zoti tikatenga matochi popita ku chipatala kumeneku tikakhala kuti tikungopita kudziwa chifukwa cha magetsi amenewa atibweretsera zinthu zambiri ndipo ife kuno ndife anthu onyadira kwambiri boma limeneli boma la Achakwera sanameyi kwabwera maboma ambirimbiri amene abwera kunoku koma palibe sitidaone zinthu zabwino ngati zimenezi timavutika ati ife kuno timavutika koma kubwera kwa boma limeneli la Achakwera kwa zaka zomwezi zizi dera lino latukuka ndipo likupitirirabe kutukuka. Bwana wanga mwachita bwino mwabwera kuno ndipo sindinkadziwa kuti Achakwera ali mmaganizo onoti ife kwathu kuno kwa Hawirani kwa Jobe angatipatse magetsi adadutsa uko kupita kwa Makwangwala kwa mafumu okhoka koma atiganizira kuti ife atigayire pa Jobe pamene panali nsika kale apaganizira ndikuyambika abwana kuti mudzuwale chitukuko ichi cha magetsi ifeyo chatidaza kwambiri chifukwa chona kuti tinkapita kuchigayo kunsipe kundanga mtunda utali kwambiri koma pano zatipepukira olo video show ana wathu amapita makaonera kumeneko koma pano timanga timashopu tidzionetsa pompano ndiye ife tikuthokoza chifukwa chakubwera kwa nthambo izi tikuthokoza kobwana Chakwera chifukwa chotiganizira kuno kwa Makwangwala kumvwimbo tili panopo mapolo ndi awo koma kwa Makwangwala kwatukuka dezo tidzioneranso kumfu kwanuko sidzabweranso.
Ineyo ndi Robert Chikakuda ndichokera mmudzi mwa Ben Chauya, mfumu yayikulu kwataine. Ine pano pa jobe pano ndili ngati mdindo amene ndikuyang'anira pano maso wa group wa Ben Chauya ngati nyakwawa. Mbiri ya chitukuko cha magetsi ndi yotani ndikuti makhala mukutsatira zonse zokhudzana ndi chitukuko cha magetsi akumudzi cha Malepo kudzafika nazo kusiyo nanunso chakhanga chakukhudzani tsopano mbiri yake ya magetsi amene ndi yotani? Mbiri ya magetsi ya Malepo inatifikako mbuyo mwina zaka zitatu zinayi zapitazo. Chaka chenicheni panopo sindingathe specific for nayiwalako koma ndi zaka zitatu zinayi zapita mbuyo kumene kunabwera magetsi a Malepo 8. Malepo imeneyi adapanga benefit ndi ama Ben Chauya komanso anadutsa kupita kwa Makongwala. Ndiye ifewe tidakhalabe muje kuti atidutsa ife pompa apa maona mawaya kudutsa ife tipompano. Fortunately enough adatiganizira dangoona tsiku linake akubwera aboma kudzatisonkhanitsa pano kuti ife anthu mafuta kubwereseni chani magetsi. Ndiye tidachilandira chifukwa panopo chitukuko chikumayenda ndi magetsi kumene kulibe magetsi zambiri zimapita pansi. Moti magetsi kubwera kwa magetsi kunoko kuti talina ma investors iso ambiri alendo tilandira zigayo mashopo msika wathonso unalisika ubeba ukhozanso kudzukanso chifukwa cha magetsi. So kunena za magetsi ndofunikira kwambiri kwathu kuno. Malepo 9 yakhudza midzi yake 8. Malepo 9 actually pakadali panopo ili panopo achobe. Timangomvetsedwa kuti mwina ipitiriranso kwa Khuzi chifukwa nthawi imene amadzatipanga compensate aboma kudzatipatsa ndalama mmene mwakhudza mapulani awo aucheni. Ndithu anzathunso akudera kumene kwa Khuziko kawere anayendera nawo. So zati imene mwina ipitiriranso kwa Khuziko. Koma poyambirira ndi panopo. Feyo ndi fokondwa kwambiri ndi chitukuko chonchi. Panopo ma early 60s ufika cha ma 70s panalisika obeba kwambiri chifukwa pompa pankagona basi apa. Imachokera pamene pa kumapiro blanta yene imachokera pamene popiro unalisika ndithu okulu kwambiri. Atangubwera udzachotsa mwina staff yena imene magwira ntchito pamene kupita paka mpepuza. Komanso koka mpepuza konso kuona kuti kwabweranso magetsi. Kunoko kufa kwa sika kuno kunali kutiko kumene koko chifukwa ambiri amathamangira ku magetsiko. Andi ino ndi mboni muona kuti sikoka mpepuza palo ndi obeba kwambiri malayi muno ndi otchuka iratsatira magetsi. Ndili nacho chikhulupiriro kuti tibwereranso chifukwa anthu akangumva kuti magetsi abweranso uchi sikawudzuka. Unali sika obeba kwambiri timadya dzikonda moyo pamene dzikonda moyo tawadya nyama yankhumba pamenepa. Inali bwino kuchokera pansi pa mtima tikuyenera kulithokoza boma motsogozedwa ndi president wathu wokondedwa Dr. Lazarus Chakwera potibweretsera magetsiwa atikumbukira atiganizira chifukwa ifenso tisatsalire pomachita zinthu. Andilonjezo zathu ndakuti chitukuko chimenechi ineyo ngati mfumu pano tichiteteza mokhudzidwa ndi agrupu athu a Ben Chauya tichiteteza chitukuko chimenechi. Strola vandalism kuno chifukwa tikatero tikuononga chitukuko chathu chomwe titenge umwini pa chitukuko chimenechi. Ichitukuko chimene chititana zambiri foko kunaena kukhala plan yachipatala Rural Health Center koma because of tinalibe magetsi zipatala zamasuka ano zofunika zizikhalanso ndi magetsi. Ine ndi sure abori wapempha boma bwana president atipitirize kuganizira za chipatala chapa Rural Health Center ya Dzunja itakula kuti mwina zina ndi zina zichitikira kwa mkulu chifukwa kupita kunchewu kuboma kuchoka kuno ndi 16 kilometers. Ndi mwina be mayendedwe nthawi zina mapezeko kuti transport kulibe anthu ene ndikuweza kuti mwina amafera njira azimayi mwina machirira njira. Timafuna kuti boma liselekere pomwepo chiti kuti tiganizirenso kani ya chipatala. Ndithu Tinaenda ndithu ulendo wautali kuchokera kuma studios athu kumene kwa mumzinda wa Blantyre
kufuna kudzaona program imeneyi ya the zoom ndipo mwaona mmene itayendera muja kufika pa Kampepuza pamene machitika ndithu malonda osiyanasiyana ndiponso tsiku imene afikali na tsiku la bize tsiku la msika pamenepo pakuchitika chitukuko ndithu chokonza msewu komanso kutambasula kuti ukhalenso msewu wamakono olimba komanso makamaka kuthandizira kuti ngozi zichepe zinthu zikhale mwadongosolo kachitidwe ka chinthu kake kakhale kadongosolo chifukwa cha msewu umenewu wa pa Kampepuza komanso tinatsetsereka kukafika kutsangano chimodzimodzinso chitukuko cha msewu kumeneko sikidaphonye chawapeza kuno kuntchewu kuutambasula komanso kuukonza kuti ukhale msewu wamakono tamvanso mawu kwa anthu osiyanasiyana amene akuona kuti chitukuko imenechi nchaphindu komanso kuti chiwathandiza motani komanso mabizinesi awo atukuka motani chifukwa cha chitukuko cha misewu pa Kampepuza komanso kutsangano kumeneko kuntchewu ndiye ndinabweranso kuno kwa Jobe kuntchewu komwekotu kudzafufuza nkhani ya chitukuko cha marepu 9 nkhani ya magetsi kuti kodi ikuyenda motani tamvanso choka kwa anthu kuno kuti kodi akuona kuti chikafika chikakhazikika chafika kale nthambo zayenda kale m'maderemo mapolo ayimitsidwa kale akunoti by 2 weeks chikhaoti magetsi kuno magetsi phulipuli pena paliponse apa ndi ndi mzumuli bambo Timothy Kateta nabwera nawo kuno kuntchewu kuti tazonera limodzi komanso kuti ndafunse monga mzumuli mwa ntchito yawo kuti kodi ntchito imeneyi ntchito zimenezi akuziona bwanji kuno kuntchewu bambo Timothy Kateta tikulandireni tayenda nanu koma simudaoneke yayi m'mabisalabisala koma ndakukokani tsopano tili kuno kwa Jobe tayenda ulendo ochokera ndithu konse kumene chitukuko cha misewu chikuchitika kuno kuntchewu your word ndizosangalatsa kwambiri kuti kuno kuntchewu zinthu ngati zimene zikuchitika anthu mwina akamayenda Lilongwe Blantyre akamadutsa pa Kampepuza akamapita akamadutsa ngati patsangano nkumaona zinthu ngati zimene zikumangona ngati kuti zikungochitika for the sake of zichitika koma ndi zomwe zili tanthauzo lake lalikulu kwambiri pakati pa anthu akuno kuntchewu makamaka tukamba za Ntchewu Central komanso alinaso la Ntchewu North ndi zikuzoona kuti by the end of the day zibweretsa kusintha unamva amene anthu amayankhulira wani akuti Ntchewu inayandikana ndi Mozambique ndiye mwina akamaona zomwe zichitika ku Mozambique nkumaona zomwe zichitika ku Malawi makamaka boma ngati la Ntchewu nkumadabwa kuti kunoko vuto ndi chani koma utati uone imene ayankhula pa Kampepuza paja choyambirana kuti kukulitsidwa kwa msewu kuja kuthandiza kwambiri kuti malo aja akhale akulu anthu ochita malonda asamakhudzidwe kwambiri ndi nkhani zokhudzana ndi ngozi ukazumulanso kwambiri nkhani imeneyo ndiye utati uonenso kwambiri anthu akufotokoza kuti malo athu amene akukonzedwa achifama amagwiritsa ntchito kuti malo ano pano pa Kampepuza komanso kuno kutsangano pakonzedwa chonchija pasintha anthu odutsa umadziwa imwani mmadutsa alendo ochokera mayiko osiyanasiyana ndiye akamaona mbuyo mmene zimakhalira sizimakhala bwino komati zoona tikudutsa kuno kuntchewu komwe ndithu lili boma lofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino chifukwa kuno kuntchewu kumalimidwa zambirimbiri kula alimi tikakamba mbatatesi tinaona pa Kampepuza paja ngakhale patsangano mbatatesi tomato kabichi zonse zimachokera kunoko kuno kuntchewu ndiye utati uone kuti ngakhale anthu apanga mabizinesi koma malo opangira bizinesi azikhalanso malo abwino ndiye utati uone kuti mbuyo mamadandalo nkhani zokhudzana ndi ngozi pang'onong'ono panachitika ngozi yopsa kwambiri pa Kampepuza nditu truck kuonongeka mabreki ndikupha anthu ambirimbiri zina zomvetsa chisoni fachani msewu unayandikana kwambiri ndi anthu kawirikawiri amafuna athamangire koma akhoza mapanga malonda abwinobwino ndiye kawiri amathamangira omwe kukudutsa magalimoto kudutsa anthu ambirimbiri ndiyeto zimakhala kuti zinali zovuta ifo kuti kuti anthu athamangisa bwanji anthu afuna azipanga malonda awo awayandikire koma kudutsa magalimoto adzigulitsa komanso miyoyo yawo imakhala pa chiopsezo ndifaka boma lina kuti amalo amene ndikonzeni utati uone imene zikukhalira muchamo akukonza maluso kwambiri kuti anthu azatha mapanga malonda pa Kampepuza paja mbali ina azipanga malonda kwina kusadzipanga malonda magalimoto adzidutsa bwinobwino mosavuta komanso chosangalatsa china chona kuti malo amene aja amene akukonzera apanganso malo ena kuti anthu akamati afuna agule kandi kabichi afuna agule mbatatesi afuna agule kandi anyezi zina ndi zina pakhalanso malo ena kuti adzipanga paki magalimoto aja apanga paki malo abwino agule azibale athu akuno kuntchewu agula makabichi agula zina agulitsidwanso magondolosi pamene paja anthu agula bwinobwino pamene pajapo akwera magalimoto awo nkumapita utati uone tikazumula bwinobwino ndi zinthu zomwe anthu ambiri akufunsa kuti kodi zinali kuti zinthu ngati zimenezizo ndiye utati uone pano pa boma iracha kuyerana kuti tikonzeni zinthu ngati ziti zimenezi chifukwa tikakonza misewu ngati imene jawo ndikukulitsa malo amene aja pa Kampepuza komanso patsangano anthu azikhala otetezeka azipanga malonda awo mosavuta komanso alendo amene azikhala kudutsa pamene pajapo ochoka mayiko osiyanasiyana pasintha maonekedwe ndiye kuti dziko likuonetsanso chithunzithunzire chabwino cha alendo obwera chifukwa titenezoona
zakhala zinthu zomachititsa manyazi kuti akudutsa pa msika otchuka wa Tsangano kodi msikawo ndiwo tiona ndi msewu wake osakhala bwino akamadutsa pa Kampepuza lachisoni lililonse pamakhala kuti pali bize kwambiri anthu ndithu akutakata penepa kumabwera china chimanga pamene kumabwera ena adzagulitse mbuzi zawo penepa ndi anthu ajanso odutsa aja kamaona maonekedwe a Kampepuza samakhala maonekedwe abwino chifukwa chani msewu sunali wabwino pano patatione ntchito kugwirika kwambiri si ntchito siyongoti kabwere mawa ntchito zake nzona kuti afuna akakonza msewu papitewo zaka 40 zaka 50 asanakonzenso msewu watambalala dziko likuoneka bwino anthu akupanga malonda awo malo abwino business izo utatione pa nthawi yomwe akonza msewu business izo ikutakataso chifukwa amene akonza msewu umene ujawo afuna ndithu akagule zakudya afuna akagule ndithu kaya ma restaurant mu afuna akagule zina ndi zina chifukwa chani akugwira ntchito penepa yokonza msewu umenewu nawonso ochita malonda penepa japo pa Kampepuza komanso pa Tsangano akupeza ndalama ndiye ukazumula kwambiri ntchito ngati izi zimabweretsa zipatso zochuluka kwambiri nawonso ochita mabizinesi penepa japo akupanga ndalama zochuluka amene sakugwira ntchito imeneyi chifukwa pali ntchito imene kuti akonze pa Kampepuza komanso pa Tsangano nawonso kampani imene yomwe ikugwira ntchito imene yapezanso business ku business kumene kuja ukazumula kuliso anthu atsikana anyamata akugwira ntchito alembedwa ntchito ndiye tione tikazumula kwambiri izi zomwe zimasowa ku dziko kunoko boma likuchita chilichonse chotheka kuti malo ena aliwonse asinthike kunoti kuntcheu kuti ndi boma lodziwika bwino kuntcheu kunoti ndi komwe kwakhala kukutuluka anthu amayina awo kwakhala ndithu dziko lena kuti tinganati boma lena kuti lathandiza kwambiri pa chiliko cha dziko lino mapito ake mazina ndi zina zimaona kuti sizikuyenda koma boma lilipo liana kuti tiyeni tisinthenso maonekedwe a ntcheu ndifake kuti tione chiliko chimene chacho anthu akamadutsa tikudutsa kuno kuntcheu pano ndi pati pa Kampepuza pano ndi pati pa Tsangano nkumaona kuti iyayi ngakhalenso atsogoleri athu amene amachokera kuno kuntcheu amene ali ndi maudindo osiyanasiyana azimva kukoma kuti ntcheu athuyu akusinthika ndiyo tatione kwambiri tikazumula izi zomwe zimasowekera ndifake boma la Chakwera anthu ambiri akuliyamikira kwambiri kunena kuti kodi izi zinali kutiko ndafotokoza kale kuti zimene zikhala zinachitika mwina zaka 20 zapitazi o zaka 30 zapitazi koma tatione kunalibe zinthu ngati zimenezi koma boma lilipo la Dr. Chakwera akuti atenti tisintheni ndiyo bwino wake kuti atiwonetsetse zituko izizi boma la Chakwera sikuti likukondera kuti amwina tingozunjika Lilongwe yokha mwina tingonjika Dowa yokha kapati ngonjika Kalanchisi yokha ayi ngakhalenso kuno kuntcheu zipatso zake za boma limene zikuoneka anthu akuyankhula monyadira anthu akuona kuti moyo wawo ukhala usinthika anthu ena apeza kale zintchito amene apeza zintchito aja ukazumula kwambiri ona kuti nawonso miyoyo ndi yosinthika amati akapita pa Kampepuza paja akagula sopo akamabwera ku nyumba akugula ndithu ndiwo zosangalatsa kuonanso kuti ntcheu ndithu isinthika maonekedwe ake sikhaso ngati chimodzimodzi ikhala ntcheu yoloseka m'maso mwa anthu ikhalatu ntcheu yosiririka chifukwa tinene zona msewu ukakonzedwa bwinobwino msewu umapereka chithunzithunzi ya momwe chitukuko chikuyendera ku bomalo ndiye utatione pa Kampepuza it's a very important business hub ya kuno kuntcheu sungakambeza msika kuno kuntcheu sakamba za Kampepuza sungakambeza lachisanu kuntcheu sakamba za Kampepuza ndipo Kampepuza amene amayitanatu anthu Blantyre Mangochi Lilongwe Salima Mozambiki onse amabwera pamene papa kuzachita ma business ndiyo tatione mene amonika Kampepuza mbuyomo abale aja amachita kuchititsa manyazi tikodi abale inu apapa pamene pamapangidwa ndalama chifukwa Kampepuza ija usanguti ukamaona anthu aja akugulitsa zosiyanasiyana akugulitsa ena nkhuku ena akugulitsa chimanga ena akugulitsa mabichi kaya tomato suti kugulitsa kuja tizingokuona chabe kumakhala kuti there is a big tingati economic activity kuchitika ndalama zimakhala zikupanga circulate ndiye pamalo pamene ndalama zikupanga circulate pazikhala pamaonekedwe unyasa iya lo munthu ukakhala uchita bwino munthu ukakhala kuti zikukuyendera olo nyumba mmene olo pakhomo pamene pakhala kuti zinthu zikuyenda maonekedwe okhawa amatha kumanena kuti zinthu zikuyenda bwino ndiye you can imagine kuti maboma ngati tingati madera ngati awawa Kampepuza ndi Tsangano pamalo pamene ndithu it's an economic hub ya kuno kuntcheu komwe kumakhala ndalama zikuzungulira ndipo ndalama zimene zimachoka Lilongwe Blantyre kakwina kulikonse zimabwera pati zimabwera panepa ndi zimachoka pamene paja kumapita madera osiyanasiyana katundu osiyanasiyana anthu pano patukamba panopa ena adya chips utatifufuze chips imene mbatata zake zachoka kuti Kampepuza kapena Tsangano kuntcheu kumene koko ndiyeno madwadwa salad wakabichi salad panopa ena kudya kabichi pano tomato ena kudya utatifufuza kuchokera kuti Kampepuza Tsangano
ndiye uone komwe kumachokera zimene zisosi yake nkumakhala ndi malo osakhala bwino msewu osaoneka bwino ayi zimakhala zochititsa manyazi zimakhala zochititsa manyazi zingati munthu chimponda matiki usamavale bwino anthu amati ndi okhwima ndiye kuti tione kuti tsangano akukonzedwanso kudzera mu msewu umenewo ndikukutsimikizira kuti malo amenewo atsangano ndi kampepusa akawakonza ukazumula kwambiri anthuso mamangidwe awo akhala osiyana abweretsa ma structures abwino ogwizana ndi chani umaonanso kuti abale ndisewu makongoledwe awawa ya nyumba pakonyera ya shopu kodi ine ndikhale ndi mashopu onyasa oti sazigwizana ndi malo amenewa akampepuza ndi tsangano pamene pakudusa msewu wabwino ndauti nsewu is setting the standard high ipanga set the standards ndikuti amene sali ndi ma structures osakhala bwino agumula chifukwa chani ndrama zomwe zikhala zopangidwa pamene zipitirirabe umapangidwa ndrama zambiri anthu azikhulupirira kuti okay teni pakampepuza tikagule kapena kapange ma business osiyanasiyana teni patsangano tikapange ma business osiyanasiyana zikatero tikazumula kwambiri ndiye kuti anthu amene ajawo poti ma standards boma lapanga kale set kuti yayi tikufuna kampepuza komanso tsangano azikhala malo oneka chonchi msewu wake ukhale wopatsa chikoka ndikukuwuza pene pakutha pa zaka 5 pakutha pa zaka 10 pakhala malo osinthika kwambiri chifukwa cha msewu umenewu msewu umenewu upanga attract zinthu zina zabwino zinthu zokongola olo kuti munthu ikepo stop over pakampepuza ikhala pati imene msewu umaonekera koma papa iyatola ma stop over ndipo pakhala zambiri zoona kuti kuti ndi pakampepuza pomwe paja papa anthu itati ufufuze pano paso ngakhale mtengo wa malo pene pajapo udula chifukwa chani msewu uja ukonza ukhala msewu otambalala ndiye kuti ukakhala msewu otambalala anthu akuyenda mamya ngozi tathana nazo tikatero ndiye kuti mabizinesi amba kale kutukuka ndiye kuti chilichonse chochitika pakampepuza zaka 5 zaka 10 zikubwerazi chikhala chinthu chopatsa chikoka ndiye kuti nchewuso mapu uno ikhala ikupitirirabe umakhala pa mapu kuti ayi nchewu kampepuza tsangano malo okongola malo abwino zinthu zosangalatsa bambo Timothy Kateta titatha kusirira za chitukuko cha kunchewu cha kutambasuka kwa misewu komanso kuzira kwa misewu kwa makono nkhani inanso yokondweretsa ndi nkhani yakufika kwa magetsi kudzera mu project ya Malepo mwaonatu mapolo nokha bambo Kateta zingwe zayenda kale anthu amaye oyimbira m'manja kunyadira sikoyamba ati zaka ziwiri zitatuzi zakhala kale zikuchitika midzina yapindula kale koma kuno kwa Jobe nawonso akukondwera magetsi choyambirira mayi ACB abena nkhani ya magetsi kuno kunchewu ni nkhani yoti wina aliyense akondwera naye kwambiri tinacheza ndi bambo Kantsitsa amene ali ndithu wapa mpando na za business makamaka mu depo ya nyuwani ya chewu munasowa muje munakacheza tiye ndimve mena nankhulira chabwino ine ndilapo Kantsitsa chairman wa business Nchewu association chitukuko chencheni ndi magetsiyo chifukwa olo chigayo mudzi chofunika magetsi kaya kagulosale kamene kafunika magetsi kaya kumeta kufunika magetsi nchinthu chabwino chothandiza njira zambiri za mudzi kapena za dziko nayenda nawo madera onse anchewu ano kufika kudzinjiriza ukafika kwa Mafuwa kufika kwa Periwiza tazungulira Nchewu ino koma panopo amba kuponya mapo ena amba kuyambapo koza magetsi monga njira ya kwa Chimwayi ndi madera wenawa yayambika ntchito ndiona kuti zinthuzo zitalimbikidwa kuti zithe nsanga mwina mageti ngachitepo panthu chitukukoso chingathe kuoneka kuyambira pamenepo magetsi ndi ofunika kwambiri chifukwa zonse zimene zingathe kuyenda kaya nkugayitsa kaya nkutani ngofunika magetsi ndithu magetsi ngofunika kwambiri kuposera china chilichonseso kunoko tidayenda madera ambiri sungulira nga Malepo tidayambira pa tsangano tidachoka pa Tanof tsangano tidakafika kwa Chiwaya tidakafika kwa Kabango tidakafika kutsangano boma tidachoka pa tsangano growth center tidapita kudzinjiriza ndiye tidagwira msewu wa Lake Shore tidakafika kwa Mpiriwiza kwa Mafuwa kukasinje ndi madera ambiri monga Chiwole nenekezo ku madera amene alibe magetsi ambiri mmene tidazungulira nawo a Malepo izo zitha kuonetsa kusintha kuti anthu adzikhala osangalala kwambiri chifukwa chinthucho ndi chinthu chosowa famidzi yonse tayendayo njovutikira njoyendera chikoloboyi nkhati kale pamene dziko lunkaliyera lofunika zinthu zambiri zamakono chifukwa kuli kumeta kuli kugayitsa kuli magrosala amene trading center timene tifunika magetsi kuti atika zozizira
monga mmene chikuyenda chitukuko ndi nthawi. Boma chowalimbikitsa kuti asabwerere mbuyo zinthu zipitirirabe kuti afikire tonse mmene tikufunira chopempha kubomacho kuti chikhala chitatipeza kuti tonsefe tiziyenda nawo limodzi. Ife tidzayenda nawo mafumu community kuwadziwitsa kufunika kwa magetsi kuti wina aliyense akhale mulonda ndi nzake. Chifukwa chinthu chonchi ife tonse chikachoka transformer kuti idzayepezenso padzakhala povuta. Ndiponso boma lidzakhala libweza mbuyo kuti malo moti likachitireyo ena libwereranso kumene lidakonza kale. Bambo Kantsitsa amene wabera kufotokoza kuti iwo wakhala kugwira ntchito ndi kuboma kuti yayi sinanga zongomva zimabwereketsa mutu. Anayenda ntcheu ino kuzungulira madera osiyanasiyana koma amaona kuti amangomva kuti yayi malepo ndi anayenda atifotokoza kuti funikira kwa magetsi kwa mtundu wanji. Koma tili pano pa Jobe poyambira kunoko kwa Jobe ankangomvanso kuti kuli magetsi. Zaka zitatu zinayi zapitazi aunadi magetsi achokera kwa Makwangwala kupita ndithu kwa Akwataine. Pano takhala pano tingati pakati pa masinyo awiri, kwinaku mbali nayi kwa Akwataine, kwinaku akwa Makwangwala. Nditi tili pano pa Jobe anthu aona kale ndithu mapolo akudzutsidwa. Utatu uone meta chokera kunse kuja kuyenda ndi makilomita ochuluka kwambiri kuti zafike tili panopa. It's very far kuti zafike pano pa Jobe. Kati mweni kuno kunchewu central kati mweni ndiko tafika kunoko. Anthu afotokoza kale kuti zaka zonsezi sankalotapo kuti adzamwa madzi ozizira. Sankalotapo kuti adzametetsa moti ndaneso mafani metetse mutumu. Sankalotapo kuti adzametetsa mababa shopu. Koma zonsezi akutha kuziona izo zikubwera. Ndipo waona wekha amene mafika kunoko sizongoti yayi akuti kubwera magetsi. It's going to be the most extraordinarily emotional moment. She certainly has everyone's attention. She's made a slow start here. She came out ready to go. She's got the world record and she has the world too. This Olympics, we're celebrating the gold in all of us. Stay connected to GoTV to watch our athletes go for gold in the Paris 2024 Olympics. Only on SuperSport. GoTV. Love it. Ndi nthawi inanso ya programu ya Dziwani za Pride pano pa MBC TV komanso MBC Radio 1. Dzina langa Mwai Mtumodzi. Ma programu ya Dziwani za Pride timakhala tikukambirana nkhani yokhudza ulimi wa mthiri amene uchitika m'madera osiyanasiyana. Ma programu amenewa amathandizira kuti azioneka pano pa TV komanso kuti azimveka pa radio ndi aja project ya Program for Irrigation Development Pride omwe amayendera ndalama kuchokera ku bungwe la IFAD. Leo lino programu yathu ya Dziwani za Pride tili ku Lingoni Irrigation Scheme mboma la Machinga kwa tiye chamba. Tufuna timve kuti kumene kuzinthu zikuyenda bwanji. Iyi ndi imodzi mwa maskimu amene program imene ya Pride yakhazikitsa madera osiyanasiyana ndipo imene ndafotokozera kuno ku Machinga. Tili ndi mtsogoleri wa skimu yakuno kuti tingomva kuti zikuyenda bwanji. Mai takulandirani ku program yathu. Zikomo kwambiri. Zina langa ndine Beatrice Nixi wapa mpando wa skimu ya Lingoni. Ndipo skimu imene iyi ikupezeka kwa tiye chamba masenior group atatu Amina, Amitawa ndi Asumbo. Skimu imene iyi anayamba kukhonza mu 2021 ndipo pofika na pano patayamba kugwiritsa ntchito tikulima. Kukula kwa skimu imene iyi ndi 218 hectares. Alimi amene akupezeka mu skimu imeneyi alipo 1024. Mabanja osogozedwa ndi abambo alipo 652, mabanja osogozedwa ndi amayi alipo 95, mabanja osogozedwa ndi achinyamata alipo 235, ndipo aulumali alipo 42. Choncho skimu imeneyi tinayigawa mabloko atatu, pali bloko A, bloko B, bloko C. Skimu imeneyi mazi athu timatenga kuntunda umene kuli mapiri kuchaoni. Utalika ntunda umene watalika mu skimu imeneyi ndi 5 kilometers. Ndipo umene mumu ngati project yagwira ntchito kuti mangira skimu imeneyi komanso mulimalizeva ofesi kumseuso atikhonzera mu skimu imeneyi. Cholinga cha skimu imeneyi kuti mabanja athu komanso miyoyo ya anthu itukuke komanso akhale ndi chakudya chokwanira. Mafotokoza kuti khanga li zinthu zimunaloweza re? Hayi sikuloweza koma kuti zinthu zikumachitika ndithu. Chabwino mwina tiyambire
kuyambira pomwe munayamba kugwiritsa ntchito skimu imeneyi kuti mwayambano ulimi ndi zichani zimene zakhala zochitika makhala mukulima mbewu zanji ndipo mwalima mwina kwa nthawi itali bwanji? Zikomo kwambiri. Skimu imeneyi ngati ife alimi akuno kulingoni tinazasankha mbewu zitatu kuphatikizapo ya chifolo ya nyemba. Tikulima mpunga, chimanga, kachewere ndi nyembazo kukhala ngati zolimazo mbewu folo. Choncho chaka chatha tinazalima chimanga ndi mpunga. Ndipo tinakolola komanso chaka chino tawonjezerapo kachewere kuphatikiza pa chimanga pacha komanso nyemba. Tiyambire pa chaka chatha zokolola za chaka chatha zinali bwanji? Zokolola za chaka chatha chifukwa chokuti ku contractor amagwira bentchito ndi tinazalima anthu ochepa koma zokolola zathu siya ndi mbuyo amene ndi njala amene inalili ife tinakolola ndithu moti njala ya chaka ichi silinavutikane mwina kapena 20 tani anthu anakolola chifukwa choti tinangoyesera block A yokha. Ndi pano mabloko onse atatu agwira ntchito? Pano pa tikugwira mabloko onse ntchito. Ngakhale kuti bloko ina ikungovutirapo pang'ono komabe anthu alima kumbali imodzi yokha ndi imene ikuvuta komabe pano pa contractor akadapitiriza bentchito. Mwina tiyambe mu chaka choyambirira kulimako ndi mavuto ati amene munakumana nawo? Mavuto amene tinakumana nawo chaka chatha monga ngati polimapo chifukwa choti contractor amagwira bentchito ndezi makhala zija zonena kuti timachinga mmakanalo osati kugwisa ntchito machemba anali asanayikidwe ndiye timachingabe makanalo aja pakana anthu tinakolola koma panopa zili bwino chifukwa machemba onse akhonzedwa. Mwina mapezapo maphunziro otani mukaonekera ndithu mmene mwadutsira chaka choyambachi? Apapa kuzera ku Pride kuli maphunziro ambiri amene tachita chifukwa chokuti kuli consultant amene amatiphunzitsa chifukwa mmene timayendesera skimu yathuyi kuli ndithu makomiti osiyanasiyana pali a beauty executive komanso mabloko muli a finance operation maintenance koma otajule amene tikumathandizana nawo ndithu onzate ndi ujala anatiphunzitsa kuti poyendesa ntchito imeneyi ziyende mu dongosolo labwino. Tikaona mavuto anthu akamapanga zophwanya malamulo ndoti zimapita kwa otajule choncho aliyense amatenga department yake chifukwa mmene anaphunzitsiridwa komanso kuli agriculture azilangiza amene amatiphunzitsa malimidwe amene tikulima makono tiyelekeze ngati kumpunga timalima mpunga umodzi koma kaleli timalima ndithu mpunga mango unjika koma apapa ndi maphunziro amenewo ndithu tikulima bwinobwino kuchimangaso chimodzimodzi kubweza mizere bwinobwino kusatira ulimi uja wothira manyowa kuyamba kupanga manyowa kuthira ndithu tikusatira ulangizi umenewo. Mwina zimene zabweretsa usintha kwanji mwina tiyambire ngati pabanja komanso kudera kuno mwina pa nkhani ya maphunziro amene mwalandirawo? Apapa kunoku kulingoni ndife odala ndithu kudzera ku Pride chifukwa kunena zoona kale timati olo tikapeza ndalama timangozigwiritsa ntchito mmene timagwiritsira ntchito koma kudzera ku Pride ndithu kuli ulangizi umene anatiphunzitsa ulangizi wa khomo ndi khomo monga ngati munthu kukhala ndi masomphenya komanso ndi kukhala kuti kusasiyanisa soko ngati kugwira ntchito amayi abambo ndi ana chifukwa kaleli timangosiyira mwina abambo okha kukagwira ntchito koma kudzera mu Pride chifukwa cha skimu imeneyi ndithu zimene zomaupangira amene utalandira chifukwa kuti panopa tikakhala ndi ndalama tikuyigwiritsa ntchito bwinobwino kuti ndalama iyi masomphenya athu akwaniritsidwe ngati tikufuna nyumba yabwino ndithu zikutheka. Chidwi changa china mwina chili pa nkhani yokudza akayendetsedwe tsopano ka makomiti mwafotokoza ati mwina mangofotokozapo kwambiri ya jule makomiti enaja akumayendetsa bwanji ntchito kuti skimu imene ndithu phindu lake lidzioneka? Ndi zikomo kwambiri monga ngati tiyelekeze ngati uwa ndi imene ikutsogolera kuyang'ana a operation ya maintenance komanso aja otajula amene tatchula aja finance a finance ndi amene akukhala pasogolo kuti anthu cha umembala azipereka kapenanso cha madzi chifukwa skimu yathu kuti ikaende bwino pakufunika kuti anthu akhale ndi kena kake kuthumba kuti pena pake pakaonongeka kusogolo kuzatithandizire ndiye a finance amakhala busy kuyang'ana kuti kodi ndani amene asanapereke cha umembala chimene chikapena cha madzi. A operation ndi amene amakhala so busy kugawa malo madzi mudera komanso malo kuwapasa anthu kuthandizira kumugwirizana ndi auwa komanso a maintenance aja amathandizira so ngati a operation otajule ndi amene tanena kale kuti amene aja ndi amene amati pakaoneka kuti ena ake kapena kupanga za chisokonezo akapasa ripoti amene akuthamanga pa ground ngati a operation aja ndi amene amakakhala nawo pasi anthu aja ndi kumapanga zindaposa ndithu. Ma beauty ndi amene akumaonesesa kuti kodi anthu ngati
makomiti ang'ono ngati executive chani akugwira ntchito motani kapena akulondola kapena chuma sakuononga ndiye abiyoti amene amaonesesa kuti china chilichonse chikhale chabwino zikomo kwambiri. mmene boma linabweretsa chitukuko chimenechi cholinga chake chofuna ndithu kuti kunoko kusinthe pa nkhani yokudza ulimi. Kusintha kumene ndithu kukuoneka ndipo iniyo mungaloze kuti ayi pali kusintha. Panopa tikunena zoona kuti panopa pali kusintha. Wani pambali ya zakudya fuka tiyerekeze kuti njala ilipo koma kunoko chifukwa chakuti tinayamba kulima chaka chatha ambiri za njala sakutchula pano komanso pa ndalama kunali mavuto kuti ana ambiri amalephera school chifukwa chakuti fees koma panopa tikagulisa mpunga wathu tikumapitisira ana ku school komanso zija timanena kuti za masomphenya athu fuka masomphenya